Nyob zoo ib tsoom phooj ywg hmov thiab tshua txhua leej txhua tus sawv daws. Hnub no zoo sij hawm kuv yuav los tham pem ib qho me ntsis me ntsis pub rau ib tsoom phooj ywg sawv daws tau mloog. Yog li no hnub no lub sij hawm no kuv los tham no, kuv los tham hais txog kev caiv ncauj los ntawm tus neeg thiab uas kis tau tus kab mob sib kis los ntawm kev nkauj kev nraug, yog tus kab mob kav cees cuav los yog tus kab mob kis li vas uas niaj hnub tam sim no sawv daws coob leej ntau tus yeej tseem ntog mob ntog ntsaj. Yog li ntawd koj tsis muaj kev xav paub los yog koj tsis xav kawm, koj nkag los yuam kev rau hauv no lawm, koj tawm mus tsis ua cas na, kuv tsis tu siab rau koj. Ho yog hais tias koj yog tus tab tom sam sim xav paub los yog tus tab tom mob los yog zoo li no, koj yuav tsum los mloog kuv qhia, kuv qhia rau koj kom koj nkag siab, kom koj paub caiv khoom noj, es koj thiaj li tus mob thiaj tsis huam loj. Nws kuj tsis txhais tias noj es koj yuav tuag los yog koj yuav ua li cas. Yog koj tsis caiv ncauj ces koj haus tshuaj los kuj qig tshuaj, qig tshuaj. Ho koj txawm ho, nim no uas yog koj tsis caiv ncauj ces koj haus tshuaj los zoo nkaus tsis ntxim. Hnub no kuv los qhia nej, sawv daws los mloog tau. Yog ib, yog ib ces yog nqaij qaib, yam ob, nqaij nyuj, yam peb, caiv yog uas pas lem kab pib na, pas lem kab pib na. Yam plaub, nqaij tswv pos na. Nqaij tswv pos. Yam tsib, yam tsib yog uas nim no kua txob ntsim, ntsev daw, peeb nua, roj na. Yam thib tsib yog kua txob ntsim, ntsev daw, peeb nua, roj na. Cov no yog caiv tau ces yuav tsum caiv na. Kws peeb nua na. Yam thib rau, yam thib rau ces yog uas nim no txuj lom, yog txuj lom ib yam li tej nyuag qij dos tsw ntxiag ntawd, nqaij txhiab mov ci ntawd no yom, yam tsw qab ntawd no mas. Ces yuav tau caiv na. Yam thib xya, yam thib xya, yam thib xya ces yog dej cawv yom, ua li Nplog hais laub npias no yom, dej cawv na. Yam thib yim, yam thib yim ces yog ua cas? Yam thib yim ces yog nqaij nyoos, laj xwm, nqaij nyoos na. Yam thib cuaj, yam thib cuaj ces yog taub dag, taub dag no mas cov ntsis los noj tsis laib tib si na. Yam thib 10, yam thib 10 no kaus xyoob, kaus xyoob ces tsis hais kaus xyoob dab tsi, nyob qab ntuj khwb no ces yog tus kaus xyoob ces noj tsis tau na. Yog nej noj cov kuv hais no ces nej tus mob voos tuaj, huam tuaj. Qhia rau ib tsoom phooj ywg sawv daws, kuv qhia no xwb ces nej nkag siab lawm, yuav tsis muaj pov thawj los tso rau ntawd. Ces nej nkag siab lawm, ces nej tau caiv cov khoom noj kuv hais no. Ces nej caiv cov khoom noj kuv hais no ces nej tsis tshua qig tshuaj na. Nej txawm muab kuv cov tshuaj hauv no coj mus haus los nej txhob muab tas tas ntau ntau coj los ua ke os, maj mam haus ob yam peb yam sib xyaw xwb. Haus cov ntawd peb hnub lawm, yog tsis ntxim lawm ho mus muab yam tod ob yam peb yam coj los sib xyaw xwb no na. Txhob yog sau tag nrho 19 18 yam no coj los sib xyaw. Haus li ntawd ces thaum nej haus cov tshuaj no thoob lawm nej tsis ntxim nej tus mob ces tsis pom qab muab yam twg los rau na. Qhia ntawd rau ib tsoom phooj ywg sawv daws, mas kuv qhia kom nej zoo xwb, kuv tsis tshwj xeeb yog tias nej nyob teb chaws tsis muaj xyoob ntoo tsis muaj nroj tsuag mas cam pem li Nplog hais mas kuv thiaj li nrhiav rau nej xwb. Ho yog tias nej nyob teb chaws muaj ces xav kom nej no nrhiav nej xwb nej tsoom phooj ywg sawv daws. Yog tias kuv xav ua ib tug neeg nrhiav tshuaj rau nej ces kuv yeej tsis qhia npaum no li os, kuv yeej tias kuv muaj tshuaj zoo no xwb ces kom nej mam nrhiav kuv xwb, kuv mam li ua liab sau tshuaj rau nej ces kuv mam yuav nej nyiaj xwb os. Tab sis mas yog nej nyob teb chaws tsis muaj no mas kawg cam pem kuv yuav tau nrhiav pab nej thiab. Ho yog tias nej nyob rau teb chaws muaj xws li Nplog teb, Thaib teb, Nyab Laj teb uas cov teb chaws muaj hav zoov, ces nej yeej meem nrhiav nej na. Tshuaj kuj tseem tshuav ntau yam, tab sis kuv tsis muaj caij, lub caij no los kuv khwv khwv thiab, kuv tsis muaj caij kuv kuj mus thaij tsis tau, kuj mus muab tsis tau qhia tsis tau rau nej tus qauv rau nej, ces kuv thiaj tsis tau muab coj los tham, tsis tau muab coj los qhia xwb ib tsoom phooj ywg sawv daws. Kuv vam thiab cia siab tias kuv cov clip video thiab kuv tso tso mus lawm ntawd yuav pab tau nej coob leej ntau tus ib tsoom phooj ywg sawv daws. Es hnub no peb los kawm paub qhov kev cai ncauj, nim no thaum lub sij hawm koj muaj tus kab mob no lawm yom, yuav tau caiv ncauj li cas. Ces yog nej caiv nim no 10 yam kuv hais no yog yam tseem ceeb xwb na ib tsoom phooj ywg sawv daws. Ces yog li ntawd thaum nej haus tshuaj lawm nej yuav tau caiv cov ncauj no nej tus mob thiaj tsis huam heev. Yog nej tsis caiv ncauj no ces nej tus mob huam heev tuaj ces nej haus tshuaj qig tshuaj nej tsoom phooj ywg sawv daws. Yog li ntawd hnub no peb los sib ntsib ib nyuag pliag me me quav no xwb, vam thiab cia siab tias yuav pab tau nej txhua leej txhua tus sawv daws. Yog li ntawd muaj caij peb mam li sib ntsib dua, sawv daws nyob zoo.